Long live, long live. Long live, long live. Chwng risa yapharbaikha chini okra rok. Invitation ba chini Bidaswari Debbarma. Yapha palkhe thepnai. Chwng Tini 11 tarik November 2025, Mandai block ni under o Mandai Bazar Hati ni town hall nogo chini National Liberation Front of Tripura URI group ni wngnai chwng Tiprasa thansa ni yapri ni panda khlaikha. O panda hwnkhe nirok oro banner o bo nukha na, chini main uddesho no Tiprasa thansa ni yapri. Tiprasa, Tripura ni Tiprasa no thansa khlainani. Tiprasa rokno hamari bahai khe chwng tubui mannani. Chwng bahai yak baksa, kha baksa wngwi mannani. Obono twinai tini chini panda no chwng khlaio ta. O program naharmung to naidi, chwng kwbangma bisi kwdwkma lomwi tam hinnai election phaikhe vote rilaio, EM MDC swnamwi rohorlaio, kami amchaini bororok belai kheno jwngjalo kwlaijak, oborokno chwng salaina bagwi tini phaio ta, je bahai khe chwng bwskango thanglai man ebong Tiprasa thansa ni yapri no teibo bahai khe kwrak khai man, obono tini o panda no khlaio ta. Oro rignai bangmani hinkhe Village Development Monitoring Committee tongo. Chini National Liberation Front of Tripura ni URI group ni wngwi nai chwng jokhon accord pai phaikha Delhi tei Tripura bai signature khlainai, o signature khlai phaimani yagulo no chwng kaisa committee khlaikha. O committee protekta village ni VC ni under o kaisa committee tongo. O committee rok borok naikolo, o committee rokno chini bwskang salo bo nukhungo chukjaya tong, aborok naiwi akoi chini je chwng tamo khlai man bono bahai khe chubai man chwng obono nainai tei naikolwi tongo ta. Tini to bang oro je membership list o borok ano samani 1100 ahai list ni je list dimani apatoto borok tini mannai ta. Hwnkhe jara je maya rok tongwi tongkha hwnkhe borok teisa ano list submit khainai, hwnkhe chwng teisa committee wngnai, committee ni bising nai chini thani jodi fund tongkhe chwng fund tongkhai bono dati dati no teisa yapharnani bagwi bebosta khlaijaknai ta.